Manderang salanti a·gilsako janggi tangani gita nong·bee wal dongaigen. Manderang salanti janggi tanganina kamtangko ka·gen. Saobarang gari salgen, saobarang bajar antirango ong·gen, saobarang tusichipe donggen, saobarang songremitingo ong·gen. Dike an·tangtangni somaiko kusi ong·e re·atmitingo ong·naba donga. Bang·arang mobile phone sikdepe aro computer baksa asonge da·o gita somaio ong·gen. Manderang saksa sakgipin baksa agangrike donggen. Uno miting pilakan an·tangtangni kamo ong·gen. Saobarang ramarangko re·mitingo ong·gen. Unon rang·gitik banoniba gam·bee singga sikani ku·rang ong·bagen. Unon a·gilsakni manderang kenjagokna a·bachenggen. Aro maiko dakgen uamang dakna mamungkoba uijae, aiao inmane jajae dongna a·bachenggen. Aro salgio oprakako man·gen. Manderang jajae bilsi bildak su·su jengjeng ong·na a·bachenggen. A·gilsakni Isolni dedrangrang jringjrotna un baksa ong·na saksa saksa gimanggen. Manderang kene aro jajae biaptangtangchi noktangtangchi katpiltokgen. Bebe ra·bo, ian salsao a·gilsak gimikko ong·na sienggipa obosta ong·a. Aro na·a ia salo watangako man·jana an·tangko tarisobo. Maina na·a watangako man·ahode, Isolni dal·gipa ka·o nangani bicharrangko chagrongna nanggen. Aro na·a nisiatako man·e, jringjrotna Saitan baksa noroko galako man·gen. Parape·a odhai 10 pod 7-o agana. Indiba snigipa sa·greni ku·rangni salo, uni siknasion Isolni ning·tuani katta, uni nokol katchi nikgiparangna nama kattako agana gitan matchotgen. Jensalo snigipa sa·gre singgako siken, Isolni katchi nikgiparangna donugimin kattako agana gitan chu·soke matchotgen. 1 Korintirangna odhai 15 pod 51-o Paul indake agana. Nibo anga na·simangna ning·tuani kattako agana. An·chinga pilakan tusijawa. Indiba dikdiksano mikjapsao, chonkamani singga sikao an·ching pilakan dingtang dakako man·gen. Maina singga siken, aro sigiminrang magijani ong·e chakatatako man·gen, aro an·ching dingtang dakako man·gen. 1 Tesalonikirangna odhai 4 pod 13-oni 18-oba indake agana. Tusigiparangni gimin na·simang uigija dongchina chinga sikja jongadarang. Na·simang maikai ka·donga grigipa gipinrang gita duk man·jawa. Maina Jisu siaha aro chakatpilaha ine an·ching bebe ra·ode, uandakeba tusigiparangko Jisuchi Isol un baksa rimbagen. Maina Gitelni kattao chinga na·simangna iako agana. An·ching tanggiparang Gitelni re·baona kingking dongpitigiparang, tusia man·giparangna maming dakeba skangjawa. Maina Gitel an·tangan inchroa aro pamong sa·greni ku·rang aro Isolni singga gnang salgioni ong·onbagen. Unon Kristo sigiparang skang chakatgen. Uniko an·ching tanggiparang dongpitigiparang bangbango Gitelko grongna aramrango uamang baksa damsan rimdoako man·gen. Aro uandake an·ching pangnan Gitel baksa ong·gen. Uni gimin ia kattarangchi saksa sakgipinko ka·dimeatgrikbo. Ia bon·kamgipa singga, snigipa Isolni singga, snigipa sa·greni sikenggipa singga. Ia bon·kamgipa singgako sikon, Kristo Jisu bebe ra·gipa sakanti rimdoako man·gen. Ua bon·kamgipa singgako sikani je somoioba ong·gen. Salo ba walo, pringo ba attamo, una mikrake an·tangtangko tarie dongna nanggen. Maina ua somoiko Isolsan ma·sia. Indiba uni chinrangko an·ching nikengaha. Aro ning·tugipa chinrangchi bon·kamani sepangaha ine an·chingna aganenga. Rapture-na sengna janggi tangnabe. Indiba knalo mai ong·na sienga una mikrake da·alo janggi tangbo. Maina ua salni gimin darangba uko agansona man·ja. Ua somoio anga ianoba ong·na sienga. Anga noktango tusinaba donga. Anga kamtangko ka·engmiting ong·naba donga. Anga gari salengmiting ong·naba donga. Haida anga songremiting ong·naba donga. Uni gimin anga uana pangnan Isol baksa janggi tangna nanggen. Anga jeko dakoba Isol baksa ong·na nanggen. Maina anga uija, a·gitchak bon·ani basako ong·gen. Indiba uan chong·mot ong·e re·baenga. Da·o an·ching dokgipa singga skao janggi tangengaha. Jensalo snigipa singgako sikgen, uno na·gilsakni bon·kamani ong·gen. Uno na·gilsak wa·alchi ong·telgipa obostarangchini siako man·na a·bachenggen. An·ching gisik ra·atna, Isol a·bachenggipa a·gilsakko Noani chasongo dal·gipa chibanachi bon·e nisigalaha. Aro Isol aganaha, anga chibanachi a·gilsakko nisitaijawaha. Indiba ia chasongko wa·alchi nisiskagen. Angni ku·rachakaniko rakkina anga salgio sundariko donenga. Isol ua chasongni a·gilsakko chichi nisiaha, ine sundari an·chingna chinko mesokenga. Uasan ong·ja, indiba ia chasongko wa·alchi nisina donsogimin Isolni ku·mikchetanikoba an·chingna gisik ra·atenga. Isol ua chasongni a·gilsakko chichi nisigale bon·ataha. Maina a·gilsako donggipa mande jat Isolko jegalaha aro uko uijaha. Uamang pilakan papchi ong·sigrimaha. Uamang Isolni kosako chakate janggi tangaha. Pilak kamon uamang salni teng·suani ning·o rongtalgijako dakaha. Da·alo ia a·gilsako Noani chasongna baten manderang namjabatengaha. Manderang bia ka·enga galgrikenga, bia ka·taienga galenga. Sakgipinni gamrangna mikpoke namgija dakani batroroengaha. Chu·ong nikgija manderang tangkana rike janggi tangengaha. Mande skana ka·saani gri mitchi grike so·otani batroroengaha. Cha·bokani batroroengaha. Isolko jegale gipin isolrangko manie janggi tangani batroroengaha. Uandake pilak namgija dakani kamrang aro toromi ong·gijanirang ua somoio Noani chasongo gita aro Sodom aro Gomora songjinmao gita Isolni kosako niam pe·e janggi tangani aro mitchiani kamrang ia a·gilsako gapengaha. Manderangni a·gilsako niam pe·ani gapahon Antichrist ong·katgen ine Daniel odhai 8 pod 23-o agansoaha. Noani chasongo uni noktangoni toromigipa sakchet manderangkosan Isol jokataiaha. Apsan dake Sodom aro Gomora songjinmao toromigipa Lotni noktangsan jokaiaha. Da·alo ia a·gilsak toromirangni giminsan tangenga inena chanchine hama. Jensalo ia a·gilsak namjaroroe bon·kame niam pe·ani gapahon Kristoni mondoliko rimdoani somoi ong·gen. Uni ja·mano ia a·gilsakko Isol wa·alchi aro natural disaster-chi mangkmae nisi bon·atna tarisoaha. Watangako man·gipa pilak namgijagipa manderang Isolni ka·onangani dal·gipa bicharrangko sulsul ra·chakna nanggen. Unon a·gilsakni manderang sie bon·anggen aro donggrikkuenggipa tangsipa manderangba dongkugen. Bon·kamao Jisuni re·bao a·gilsako dal·batsranggipa banggriani ong·gen. Unon ia gitcham a·gilsak chu·gimik nisigalako man·gen. 2 Pitor odhai 3 pod 12, 13-o indake agana. Ua salni gimin salgirang ching·e jronggen, aro pilak dakgiminrang kame jronggen. Indiba uni ku·rachaka gita an·ching gital salgirang aro gital a·ako nichaksoenga, jeo torom dongkama. 2 Pitor odhai 3 pod 10-oba agana. Indiba Gitelni sal cha·ugipa gita re·bagen. Unon salgirang il·ari bon·anggen aro dakgiminrang kame jronggen. Aro a·a aro uno donggipa kamrangko kamgen. Ia gitchamgipa a·gilsak kame jrongani ja·mano gitalgipa salgi aro a·gilsak ong·baskagen, jeo toromirangsan Jisu baksa dongaignok. Aro uamang jringjrotnan Isol baksa ong·gen.